Veikur. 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 Kvöldmatur. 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 Reiður. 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 Epli. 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 Nota. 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 Brauð. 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 Sterkur. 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 Geitur. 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 Stól. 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 Pils. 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 Veikur. Veikur. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Reiður. Reiður. Epli. Epli. Nota. Nota. Brauð. Brauð. Sterkur. Sterkur. Geitur. Geitur. Stól. Stól. Pils. Pils. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Læsa. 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 Brjóta. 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 Veður. Veður. Veður.
Veður. Pól. Mark. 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 Köttur. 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 Fiðrildi. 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 Lögreglumaður. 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 Sokkar. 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 Horfa á. Horfa á. Læsa. Læsa. Brjóta. Brjóta. Veður. Veður. Pól. Pól. Mark. Mark. Köttur. Köttur. Fiðrildi. Fiðrildi. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Sokkar. Sokkar. Önd. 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 Ganga. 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 Örlög. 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 Lítill. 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 Benda. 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 Gelta. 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 Höfrungur. Höfrungur.
Höfrungur. Höfrungur. Hætt. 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 Drepa. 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 Önd. Önd. Ganga. Ganga. Örlög Lítill Benda Gelta Höfrungur. Hætt. Hætt. Drepa. Drepa. Athuga. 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 Era. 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 Minnisbók. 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 Nautakjöt. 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 Litur. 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 Strokleður. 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 Blæs. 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 Hringja. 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 Finna. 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 Bæði. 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 Athuga. Athuga. Era. Era. Minnisbók.
Minnisbók. Nautakjöt. Nautakjöt. Litur. Litur. Strokleður. Strokleður. Blæs. Blæs. Hringja. Hringja. Finna. Finna. Bæði. Bæði. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Húð. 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 Skrifa. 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 Skilja. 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 Þurrt. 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 Buxur. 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 Gefa. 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 Gera. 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 Svínakjöt. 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 Manna. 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 Á bak við. Á bak við. Húð. Húð. Skrifa. Skrifa. Skilja. Skilja. Þurrt. Þurrt. Buxur. Buxur. Gefa. Gefa. Gera. Gera. Svínakjöt. Svínakjöt. Manna. Manna.
Flutrika. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Mynd. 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 Borga. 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 Stígvél. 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 Samloka. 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 Stór. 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 Minni. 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 Kaldur. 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 Brú. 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 Flutrika. Flutrika. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Mynd. Mynd. Borga. Borga. Stígvél. Stígvél. Samloka. Samloka. Stór. Stór. Minni. Minni. Kaldur. Kaldur. Brú. Brú. Foreldrar. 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 Skref. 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 Hugrakkur. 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 Íþrótt. Íþrótt. Íþrótt.
Íþrótt. Sjá. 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 Von. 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 Rent. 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 Traga. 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 Frente. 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 Fljótur. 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 Foreldrar. Foreldrar. Skref. Skref. Hugrakkur. Hugrakkur. Íþrótt. Íþrótt. Sjá. Sjá. Von. Von. Hreint. Hreint. Draga. Draga. Frændi. Frændi. Fljótur. Fljótur. Þvo. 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 Elda. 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 Læra. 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 Súr. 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 Neður. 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 Dóttir. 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 Fylla. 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 Setja. Setja.
Setja. Setja. Ferðast. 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 Aftur. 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 Tvo. Tvo. Elda. Elda. Læra. Læra. Súr. Súr. Niður. Niður. Dóttir. Dóttir. Fylla. Fylla. Setja. Setja. Ferðast. Ferðast. Aftur. Aftur. Eldhús. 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 Yfirmaður. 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 Krít. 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 Sova. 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 Kenna. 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 Mikið. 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 Fátækur. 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 Hönd. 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 Kartöflu. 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 Flytja. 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 Eldhús. Eldhús. Yfirmaður. Yfirmaður. Krít.
Krít. Sofa. Sofa. Kenna. Kenna. Mikið. Mikið. Fátækur. Fátækur. Hönd. Hönd. Kartöflu. Kartöflu. Flytja. Flytja. Fylgja. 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 Diskur. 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 Teningar. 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 Strand. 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 Pet. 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 Santa. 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 Hata. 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 Ert. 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 Taka. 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 Saman. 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 Fylgja. Fylgja. Diskur. Diskur. Teningar. Teningar. Strönd. Strönd. Pet. Pet. Santa. Santa. Hata. Hata. Ert. Ert. Taka. Taka. Saman. Saman.
Falla. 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 Grípa. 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 Froskur. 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 Tjóða. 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 Ömmu. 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 Velja. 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 Bók. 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 Læknir. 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 Reiðufé. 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 Draumur. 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 Falla. Falla. Grípa. Grípa. Froskur. Froskur. Tjóða. Tjóða. Ömmu. Ömmu. Velja. Velja. Bók. Bók. Læknir. Læknir. Reiðufé. Reiðufé. Draumur. Draumur. Falleg. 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 Fá. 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 Snúa. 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 Hugsa. Hugsa. Hugsa.
Hugsa. Föt. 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 Út. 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 Glóm. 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 Rannsók. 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 Leika. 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 Sigur. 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 Falleg. Falleg. Fá. Fá. Snúa. Snúa. Hugsa. Hugsa. Föt. Föt. Út. Út. Glóm. Glóm. Rannsók. Rannsók. Leika. Leika. Sigur. Sigur. Á. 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 Bjóða. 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 Brjósti. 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 Þörf. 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 Mynd. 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 Sætur. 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 Auðvelt. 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 Fullur. Fullur.
Fötler. Fötler. Nef. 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 Sonur. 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 Á. Á. Bjóða. Bjóða. Brjósti. Brjósti. Þörf. Þörf. Mynd. Mynd. Sætur. Sætur. Auðvelt. Auðvelt. Fullur. Fullur. Nef. Nef. Sonur. Sonur. Setja. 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 Ljón. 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 Blár. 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 Háls. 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 Hestur. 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 Áætlun. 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 Busta. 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 Standa. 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 Afsökun. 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 Elskan. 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 Setja. Setja. Ljón. Ljón. Blár.
Blár. Háls. Háls. Hestur. Hestur. Áætlun. Áætlun. Bursta. Bursta. Standa. Standa. Afsökun. Afsökun. Elskan. Elskan. Ótti. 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 Klukka. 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 Garður. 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 Hreinsa. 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 Reyna. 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 Pennaveski. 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 Kaupa. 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 Fjarverandi. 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 Reykur. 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 Steikja. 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 Ótti. Ótti. Klukka. Klukka. Garður. Garður. Hreinsa. Hreinsa. Reyna. Reyna. Pennaveski. Pennaveski. Kaupa. Kaupa. Fjarverandi. Fjarverandi. Reykur. Reykur. Steikja. Steikja.
Tönn. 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 Hrópa. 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 Íþróttir. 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 Fest. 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 Bera. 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 Klientur. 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 Fótur. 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 Þykkt. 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 Þumalfingur. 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 Turn. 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 Propa. Propa. Íþróttir. Íþróttir. Fest. Fest. Bera. Bera. Klientur. Klientur. Fótur. Fótur. Þykkt. Þykkt. Þumalfingur. Þumalfingur. Turn. Turn. Drykkur. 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 Reiðhjól. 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 Thans. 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 Blóð. Blóð. Blóð.
Blóð. Dyrnar. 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 Erfitt. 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 Mús. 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 Bein. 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 Andlit. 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 Breyting. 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 Drykkur. Drykkur. Reiðhjól. Reiðhjól. Þans. Þans. Blóð. Blóð. Dyrnar. Dyrnar. Erfitt. Erfitt. Mús. Mús. Bein. Bein. Andlit. Andlit. Breyting. Breyting. Dalur. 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 Grætt. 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 Klára. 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 Villtur. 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 Gott. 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 Höggva. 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 Hattur. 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 Stjóri. Stjóri.
Stjóri. Stjóri. Hádegismatur. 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 Öxl. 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 Dalur. Dalur. Grænn. Grænn. Klára. Klára. Villtur. Villtur. Gott. Gott. Höggva. Höggva. Hattur. Hattur. Stjóri. Stjóri. Hádegismatur. Hádegismatur. Öxl. Öxl. Eftir. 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 Syngja. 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 Par. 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 Lim. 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 Koma. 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 Grænmeti. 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 Umferð. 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 Telja. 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 Fótbolta. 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 Gaffall. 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 Eftir. Eftir. Syngja. Syngja. Par.
par lim lim koma koma grænmeti grænmeti umferð umferð telja telja fótbolta fótbolta gaffall gaffall lesa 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 stigi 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 skaldsaga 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 maga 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 verksmiðju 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 vatn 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 Segðu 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 Tá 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 Öga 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 Svartur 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 Lesa. Lesa. Stigi. Stigi. Skáldsaga. Skáldsaga. Maga. Maga. Verksmiðju verksmiðju vatn vatn segðu segðu tá tá Öga. Öga. Svartur. Svartur.
Slökkviliðsmaður. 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 Gult. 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 Stöðva. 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 Hafa. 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 Svín. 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 Verður. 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 Skera. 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 Tilstaðar. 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 Móðir. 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 Lifandi. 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 Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Gult. Gult. Stöðva. Stöðva. Hafa. Hafa. Svín. Svín. Verður. Verður. Skera. Skera. Tilstaðar. Tilstaðar. Móðir. Móðir. Lifandi. Lifandi. Póstur. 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 Ljótt. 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 Leyndarmál. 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 Munni. Munni. Munni.
Munni. Hringur. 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 Hlátur. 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 Lána. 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 Segja. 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 Skýjað. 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 Armur. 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 Póstur. Póstur. Ljótt. Ljótt. Leyndarmál. Leyndarmál. Munni. Munni. Hringur. Hringur. Hlátur. Hlátur. Lána. Lána. Segja. Segja. Skýjað. Skýjað. Armur. Armur. Vöðva. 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 Hár. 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 Hlusta. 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 Hoppa. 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 Ungfrú. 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 Kýr. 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 Rakvél. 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 Þunnt. Þunnt.
Þunnt. Þunnt. Bítu. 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 Njóta. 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 Vöðva. Vöðva. Hár. Hár. Hlusta. Hlusta. Hoppa. Hoppa. Ungfrú. Ungfrú. Kýr. Kýr. Rakvél. Rakvél. Þunnt. Þunnt. Bítu. Bítu. Njóta. Njóta. Fyrirgefðu. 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 Faðir. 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 Tala. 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 Etja. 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 Kvenkins. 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 Taska. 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 Óhreint. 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 Veiði. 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 Möyr. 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 Skór. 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 Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Faðir. Faðir. Tala.
Tala. Etja. Etja. Kvenkins. Kvenkins. Taska. Taska. Óhreint. Óhreint. Veiði. Veiði. Maur. Maur. Skór. Skór. Hjúkrunarfræðingur. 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 Frábært. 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 Ungur. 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 Lexia. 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 Kera. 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 Brjálaður. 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 Klæðast. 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 Snákur. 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 Hægur. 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 Vaxa. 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 Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Frábært. Frábært. Ungur. Ungur. Lexía. Lexía. Kæra. Kæra. Brjálaður. Brjálaður. Klæðast. Klæðast. Snákur. Snákur. Hægur. Hægur. Vaxa. Vaxa.
Skál. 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 Sprengju. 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 Stórt. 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 Ást. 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 Kanína. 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 Jakka. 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 Stutt. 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 Vinnur. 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 Starf. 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 Pinta. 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 Skál. Skál. Sprengju. Sprengju. Stórt. Stórt. Ást. Ást. Kanína. Kanína. Jakka. Jakka. Stutt. Stutt. Vinnur. Vinnur. Starf. Starf. Binda. Binda. Með. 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 Gráta. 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 Lof. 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 Skófur. Skófur. Skófur.
Skófur. Fluga. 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 Einsog. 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 Brútt. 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 Giftast. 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 Skrifborð. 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 Safna. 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 Með. Með. Gráta. Gráta. Lof. Lof. Skófur. Skófur. Fluga. Fluga. Einsog. Einsog. Brútt. Brútt. Giftast. Giftast. Skrifborð. Skrifborð. Safna. Safna. Högg. Högg. Skjaldbaka. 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 Dapur. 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 Vie. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Tvöl. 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 Skirtu. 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 Pepar. Pepar.
Pipar. Pipar. Ljúa. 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 Hratt. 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 Skjaldbaka. Skjaldbaka. Dapur. Dapur. Nýja. Nýja. Aftur á bak. Aftur á bak. Tvöl. Tvöl. Skirtu. Skirtu. Pipar. Pipar. Ljúa. Ljúa. Hratt. Hratt. Selja. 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 Para. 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 Piot. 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 Blöytur. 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 Fiskur. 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 Fjólublátt. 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 Hlaupa. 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 Spyrja. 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 Halda. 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 Dýrst. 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 Selja. Selja. Bara. Bara. Björn.
Björn. Blöytur. Blöytur. Fiskur. Fiskur. Fjólublátt. Fjólublátt. Hlaupa. Hlaupa. Spyrja. Spyrja. Halda. Halda. Dýrst. Dýrst. Grár. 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 Fara. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Borða. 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 Mjólk. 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 Kalt. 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 Tannlæknir. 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 Gleði. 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 Látt. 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 Teikna. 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 Grár. Grár. Fara. Fara. Skipta um. Skipta um. Borða. Borða. Mjólk. Mjólk. Kalt. Kalt. Tannlæknir. Tannlæknir. Gleði. Gleði. Látt. Látt. Teikna. Teikna.
Sykur. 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 Takk. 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 Bitur. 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 Kvíld. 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 Skilaboð. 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 Máltíð. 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 Sýna. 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 Baka. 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 Örn. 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 Stóraðir. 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 Sykur. Sykur. Takk. Takk. Bitur. Bitur. Kvíld. Kvíld. Skilaboð. Skilaboð. Máltíð. Máltíð. Sýna. Sýna. Baka. Baka. Örn. Örn. Stóraðir. Stóraðir. Ita. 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 Slæmt. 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 Langt. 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 Kjúklingur. Kjúklingur. Kjúklingur.
Kjúklingur. Hjálp. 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 Olboa. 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 Fein. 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 Leva. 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 Plausa. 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 Ein. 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 Ita. Ita. Slæmt. Slæmt. Langt. Langt. Kjúklingur. Kjúklingur. Hjálp. Hjálp. Olboa. Olboa. Fein. Fein. Leva. Leva. Blása. Blása. Ein. Ein. Próf. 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 Franka. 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 Neðst. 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 Atkvæði. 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 Þyrstur. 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 Áhyggjur. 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 Nú. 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 Heimsækja. Heimsækja.
Heimsækja. Heimsækja. Ódýr. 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 Í. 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 Próf. Próf. Frænka. Frænka. Neðst. Neðst. Atkvæði. Atkvæði. Þyrstur. Þyrstur. Áhyggjur. Áhyggjur. Nú. Nú. Heimsækja. Heimsækja. Ódýr. Ódýr. Í. Í. Stemma. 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 Sulta. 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 Gamall. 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 Hundur. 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 Illa. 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 Bros. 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 Deia. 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 Morgunmat. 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 Stolt. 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 Dýragarðinum. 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 Stemma. Stemma. Sulta. Sulta. Gamall.
Gamall. Hundur. Hundur. Illa. Illa. Bros. Bros. Deyja. Deyja. Morgunmat. Morgunmat. Stolt. Stolt. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Mjög. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Black. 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 Skyre. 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 Höfðingja. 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 Rétt. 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 Kennslustofunni. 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 Synda. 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 Áður. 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 Svaraðu. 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 Mjög. Mjög. Líta út. Líta út. Blakk. Blakk. Skæri. Skæri. Höfðingja. Höfðingja. Rétt. Rétt. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Synda. Synda. Áður. Áður. Svaraðu. Svaraðu.
Vilt. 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 Hrísgrjón. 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 Fangelsi. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Refur. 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 Fingur. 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 Líkami. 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 Nemandi. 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 Fíl. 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 Fjölskylda. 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 Vilt. Vilt. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Fangelsi. Fangelsi. Fara framhjá. Fara framhjá. Refur. Refur. Fingur. Fingur. Líkami. Líkami. Nemandi. Nemandi. Fíl. Fíl. Fjölskylda. Fjölskylda. Yfir. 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 Svangur. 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 Hníf. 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 Hæð. Hæð. Hæð.
Hæð. Mála. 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 Matur. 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 Nammi. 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 Íkring. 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 Kennari. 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 Badminton. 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 Yfir. Yfir. Svangur. Svangur. Hníf. Hníf. Hæð. Hæð. Mála. Mála. Matur. Matur. Nammi. Nammi. Íkring. Íkring. Kennari. Kennari. Badminton. Badminton.